par exemple, le tournage de film, est-ce que sɛiɣ ara tameɣra, est-ce que, umbeɛd je donne ma réponse. Ay d-ɣren, par exemple, ay d-inin, voilà, pour telle date le gala, nekk yufa-yi-d lḥal sɛiɣ le tournage de film. Ad d-inin Allah ɣaleb, parce que sɛiɣ quelque chose anda nniḍen. Il suffit de faire un agenda, un emploi du temps pour bien s'organiser. Deg iḥricen-a yakk, yeɛni anida Nadia tessers lmux-is, tessers allaɣ-is, iqeɛɛed akka deg lḥaǧa. Bon, ttafeɣ iman-iw deg-sen akken ma llan, mais anda i ttafeɣ le calme-inu, le dessin. Le dessin, waqit ttwalaɣ iman-iw qellqeɣ bezzaf, zeɛfeɣ bezzaf, zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, zemreɣ ad akreɣ iman-iw gar lɣaci akk, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ, ilaq-iyi une chambre weḥd-i, ur selleɣ i yiwen, walu. Ad sserseɣ dduzan-inu n dessin zdat-i, ma bduɣ ad ttdisiniɣ, ad bduɣ ttkalmiɣ, ad d-ittrus leɛqel-iw cwiṭ cwiṭ, bac ad ruḥeɣ ad kemmleɣ leḥwayeǧ. Des fois, ttilin-d les moments anda ḥusseɣ iman-iw vraiment, je suis vraiment saturée, ur zmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa nniḍen. Donc, dans ces moments-là, ilaq ad akreɣ iman-iw, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ weḥd-i, ad disiniɣ. Tanemmirt-im a Nadia, ad neqqel alma d ɣur-m, ad nɛeddi kan alma d gma-tneɣ Ḥaǧi. S yiwen usteqsi, kečč daɣen akka nenna deg tazwara, d win icennun akka en duo lwaḥid d Nadia. Amek i tt-tettafeḍ akka deg uḥric-ayi n ccna, deg lecɣalat-ayi i s-iceɣben akk akka aqerruy-is? Nettat tezmer-asent. Nadia tuḥwaǧ win ad tt-iɛawnen kan, ad s-ixemmem pas, tezmer ad tkemmel. Ama deg ssinima, ama deg, la ɣaleb kan nekkni, Bgayet-agi-nneɣ d timeqbert ifennanen. Ulac ur nesɛi ara les producteurs, les éditeurs, autrement c'est d agerruj. Tezmer ad truḥ lebɛid. Umbeɛd kečči daɣenni, atan neṭṭalay-d akka daɣenni, d yiwen daɣenni ixedmen akka yiwen n u-CD. A-CD d win i yellan akka ass-a di ssuq, neɣ mazal ur d-yeffiɣ ara? Wagi yeffeɣ-d en 2007. Xedmeɣ en 98, 2001, 2007. Atan tis rebɛa yetteddu-d. Skelseɣ-t, ifuk, mazal kan l'éditeur. Wiya txedmeḍ-ten weḥd-k, terna tedda-d akka daɣenni weltma-tneɣ Nadia zdaxel. Deux cassettes i xedmeɣ lwaḥid, Nadia. En duo, oui. Wiya tura akka llan disponible akka tura di ssuq? Xedmeɣ-tent nekkini à mon compte. Alors, moi, d kečč i iferqen, nekkini, c'est-à-dire nekkini t-iznuzen. D kečč i tt-ixellṣen, d kečč i tent-iznuzen, d kečč. La quantité kan tezzenzeḍ, après ça y est. Ad tfecleḍ. Tfecleḍ, c'est normal. D acu yeɛni, d acu yeɛni? C'est-à-dire nekkini ma tawiḍ, ad truḥeḍ ar lkiosque kan tezzenzeḍ. Mačči d aznaz, c'est-à-dire nekkini ǧǧiɣ-tent-id en dépôt. Ay uqen zzent, ad k-xellṣeɣ. Umbeɛd, asmi ara tuɣaleḍ ar da, ad tafeḍ ibeddel, ad tafeḍ, akini, idrimen ur d-wjiden ara, yezmer ad k-yečč, ad k-yessekṛuk, akini, ur tefkiḍ ara akk ya. C'est-à-dire nekkini mačči deg studio kan neɣ d l'éditeur i nesɛa problème, nesɛa, Tura, efk-aɣ-d akka asteqsi tura, ma nesla i tezlatin-ayi-nnun, d tizlatin ilhan s waṭas. D acu yeɛni i yeǧǧan l'éditeur yettgama-tent-id netta? Nekkni, en réalité, ur nesɛi ara les éditeurs, tfehmeḍ? Alors, bac ad d-tawiḍ, kečči bac ad k-issinen lɛibad, ilaq-ik la radio, ilaq-ik la télévision, ilaq-ik l'éditeur ad yawi akk les cassettes-inek mkul amkan, bac ad k-issinen lɛibad. Aṭas tura i yeqqaren le public yesla i ccṭiḥ d rḍiḥ. Ur ufan ara, d ayen i yufan ttaɣen-t-id, c'est tout. Les éditeurs-agi nɣan tizlit tamḥaddit, nɣan tizlit yesɛan le texte lɛali, tfehmeḍ? Parce que Leqbayel-nneɣ, i wacu i sellen, sellen i ccna kan. Parce que ur ɣaren ara, winat, d acu i ixeddem Sliman Ɛazem, Maɛṭub, Ayt Mengellat, Ferḥat Imaziɣen Imula, d acu i xedmen akk widak-nni, lulen-d tura wigi bac ad rẓen lfenn-nni, tfehmeḍ? Ur nesɛi ara les éditeurs nekkni, tfehmeḍ? Ad tawiḍ CD, wagi yeffeɣ-d en 2007, tefkiḍ-t la radio Soummam, gguman ad t-id-sɛeddin, tfehmeḍ? Acuɣer i gguman ad t-id-sɛeddin? C'est ça le problème. Nekk ur ttawiɣ ara un animateur a winat ar restaurant, ad s-xellṣeɣ, ad s-ččareɣ aɛebbuḍ-is bac ad yi-d-isɛeddi nekkini. Tagi, wagi d le problème i nesɛa deg tmurt-agi-nneɣ. Tfehmeḍ? Tessneḍ yiwen yesɛa l'émission. Kečč tawi-t-id ad k-d-isɛeddi la cassette-inek, neɣ mac xaṭi, tan le problème i nesɛa nekkini. Ama deg la chaîne 2, ama la radio Soummam, ama deg la télévision. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, a Mass Ḥaǧi. Ncallah, yeɛni ugur-agi d win ara yettwikksen akka ɣer zdat. Ur yettɣama ara kan akka, laxaṭer taswiɛt tetteddu ɣer zdat, ncallah, ad ibeddel, ad tbeddel teswiɛt, ncallah. Nesɛa awal imsefliden wid i ɣ-d-ittwalin, ad nɛeddi ad nsel i yiwet n taɣect imi tessemmam. Taninna. Taninna. Attan ɣur-wen taɣect n Nadia yakk d gma-tneɣ Ḥaǧi en duo, iwumi semman Taninna.